un nuevo día, un nuevo amanecer, gracias a Dios. Amanecimos, podemos ver la luz del día y contemplar la mañana, contemplar la naturaleza y de paso, mirando el cuervo, la creación de Dios. Aprovechamos el momento, disfrutamos el momento. Todo lo que Dios ha creado lo ha hecho perfecto y maravilloso.